Dewar Junior, vamos a sacarte a darte un paseo, mi papi lindo. Ay, pero ese caminar sí me mortifica. ¡Au, au, au, au! ¡Haz que te muerdo! ¡Ay! ¡Juan! ¡Me asustaste! ¡Volvió el papillín! Reúne tú también dinero y a tus amigas y tráigamelo, que en una semana se lo voy a duplicar. Vende la pasola y dame el dinero. Y como tú eres una persona ya exclusiva y especial, yo te lo voy a triplicar. Ay, hermanita, estoy loca para llegar, para ver a mi abuelita Chicha. Ay, sí, ella es muy divertida. Chicha. Me quitan todo el tiempo de mi hobby favorito. Tú no quieres, abuelita. Abuelita, tú no me extrañaste y a ella también. Podemos jugar que yo la llevo donde su mamá y ustedes se quedan dormidas ya. Yo quisiera invitarla a comer helado porque usted ha sido muy buena conmigo, pero a usted sola. ¿Y qué tú le vas a hacer a mi mamá? No, a darle cariño. Dewar Junior, vamos a sacarte a darte un paseo, mi papi lindo. Mamá gallina, te presento a mi Dewar Junior, mi papi lindo. ¿Dewar qué? Mi Dewar Junior, mi papi lindo. A ti di que no te gustan mucho los perros. Claro, pero tú no te podías ponerle ese nombre porque es el nombre de mi hijo. Pero la culpable eres tú, porque ya que tú no me dejas acercarme a Dewar, le puse el nombre al perrito. Vámonos, mi Dewar, mi bomboncito, mi papi bello. Está cínica. Dewar. ¡Jau, jau, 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 jau! ¡Jau! ¿A que te muerdo? ¿Y esto ahora, Chicha? ¿Acaso usted es una canina ahora? ¡Claro que sí! ¡Jau, jau, jau, jau! Loca por morderte a ti. Está bien que yo sea flaco, pero yo no soy un hueso, Chicha. Espérate, papi lindo, no te vayas, que te quiero presentar a Dewar Junior, que le puse ese nombre en honor a ti. Bueno, la que le gustan los perros a mi mamá, si usted quiere ganársela, regálasela. Ay, pero ese caminar sí me mortifica. ¡Jau, jau, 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 jau! ¡Haz que te muerdo! ¿Y qué cosa tan rara está haciendo Juan? ¡Juan! ¡Ay! ¡Juan! ¡Me asustaste! ¿Y fue que te dio la rabia a ti? No, mamá gallina, lo que pasa es que yo soy entrenador de perros. ¿Tú no tienes un perro para entrenártelo? No. ¿De cuándo a dónde tú me has visto a mí con perro? A mí me encanta, pero no tengo. Bueno, la que tiene el perro aquí es Chicha. Ella me lo presentó a mí. Si tú quieres ver allá para que te ganes tú esos chelitos con ella. ¿Y qué es lo que te pasa a ti ahora? Que soy entrenador de perros. ¿Y cuánto tú me cobras a mí? A ti yo te lo hago gratis. ¿Y cómo se llama el perro? Dewar Junior. Tira lata. Mamá gallina, agárrame eso ahí. Ay, mi Dewar, mi Dewar, mi Dewar. Dewar no. Perrito, perrito, perrito. ¿Y qué pasó? Que Chicha me dejó este perro a mí aquí. ¡Juan! Entrénalo bien, Juan. Para yo poderte pagar bien. Mamá gallina, vine a buscar a Dewar. Sí, cógelo, llévatelo.
Bueno, ahora sí. Regresó Papillín, pero con flow de empresario. Ay, ay, ay. Ahora sí. Hola, mamá gallina. Volvió el Papillín. Tenemos que hablar algo después. Mira quién viene allí. Dímelo, chicha. Hola, Papillín. Yo sé que tú debes estar un poco incómoda conmigo porque yo sé que te he quedado mal, pero yo quiero que tú sepas que fue que mi madre se enfermó y ese dinero tuve que utilizarlo en sus medicinas. A mí el dinero no me dolió. A mí lo que más me hirió fue tu abandono. Tú te imaginas las noches en vela que yo pasé sin poder dormir, llorando, con insomnio. Todo lo que yo pasé por tu culpa. Lo siento mucho, chicha, en verdad. Yo sé que sí, que te hice daño, pero en realidad vengo con una nueva propuesta para ti. Yo quiero que tú seas mi socio. ¿Qué? Explícate bien cómo así. Pero tú no estás viendo mi flow. Tú no estás viendo mi chaqueta y mi maletín. Es más, oye cómo es el negocio. Reúne tú también dinero y a tus amigas y tráiganmelo, que en una semana se lo voy a duplicar. Que lo vas a duplicar y el amor tú no lo duplicas. Pero claro que sí, si me va bien en el negocio, ahí se podría duplicar el amor. Pero ¿y qué es lo que tiene Papillín que a la una ahí me convence? Pero ven acá, ese Papillín. Dime, Degua. Dime, Papillín. Oye, vengo en son de paz. Mira, ve. Aquí está la solución a tu futuro. Y te tengo una propuesta. Vende la pasola y dame el dinero. Y te aseguro que va a tener no una, dos pasolas. ¿Y ese negocio es seguro? Confía en mí. Pero yo no estoy muy seguro de eso, ¿no? Pero que tú no estás viendo mi flow y mi maletín. Óyeme, el que no arriesga, no gana. Quédate con esa ahí. El que no arriesga no gana. Mami, quiero vender la pasola. ¿Qué? ¿Y eso por qué? Tengo un plan. Me voy a comprar dos pasolas, una para ti y otra para mí. Pero ¿y cómo tú lo vas a hacer? Tengo un plan, tranquila, mamá. Bueno, si tú crees que funciona, ponle el se vende. Que va a vender la pasola y va a conseguir dos. Será dos patinetas. Buenas tardes, mamá gallina. Buenas tardes, Papillín. Gracias. Cuando termina de jugar me da un tiempecito que te tengo una propuesta. Deja tu sabrosismo, ¿oíste? No. Yo vengo en serio ahora. ¿Cómo así? Explícate mejor. Pero claro, tú no estás viendo mi flow y mi maletín. Vengo a hacerte una propuesta de negocio. ¿Engañaste tú toda esta vieja de por aquí y ahora tú quieres que yo te crea? Oye, mamá gallina, eso es historia pasada. Fue que mi mamá se enfermó, pero eso no viene al caso. Lo que yo te voy a proponer a ti, te va a hacer rica en 3 meses. Rica en 3 meses. ¿Cómo así, muchacho? No me asuste. Velo ahí. Fácil y sencillo. El negocio consiste en que tú me entregas un capital y yo a las personas se lo estoy duplicando. Pero a ti, como tú eres una persona ya exclusiva y especial, yo te lo voy a triplicar. ¿Cómo? ¿Y con cuánto se empieza ese negocio? Todo lo que tú puedas conseguir. Aquí no hay límites. Mientras más tú inviertes, más serán tus ingresos y tus ganancias. Bueno, me parece bien la idea.
Pero tú sabes, a mí no me gusta hacer las cosas así. Me gusta analizarlo primero. Yo lo voy a pensar. Bueno, yo te voy a dar tiempo, pero recuerda que las oportunidades están difíciles y este podría ser tu último intento. ¿No está bien? Pasa buenas tardes. Gracias, papi Jim. Ay, hermanita, estoy loca para llegar para ver a mi abuelita Chicha. Ay, sí, ella es muy divertida. Chicha, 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 chicha. Mami, aquí te traje tu nieta para que la cuide. Abuelita Chicha. Abuelita Chicha. Para que deje de estar de pendenciera enamorando muchachos. ¿Qué? Mira, llévate a esta muchacha. ¡Eriver! ¡Eriver! ¡Ven acá! ¡Cuidado! Ya está. ¡Ay, Dios mío, padre! ¡Que venga, Eriver! No, pero esa hija mía sí es atrevida. Sabiendo que no me gusta cuidar al muchacho, que me quitan todo el tiempo de mi hobby favorito. ¿Tú no quieres, abuelita? Abuelita, tú no me extrañaste y a ella también. Lo primero es que yo quiero que ustedes sepan que a mí no me digan abuelita, díganme chamaquita. Tú no te ves tan joven para decirte chamaquita. Pero chamaquita soy yo, que soy una niña. Pero tranquila, que es un juego que estamos jugando. Pero Chicha está premiada. Pero ven acá, mamá gallina. Dime. ¿No quiere una de las dos? Ay, mi amor, ya yo crié. Abuelita. Chicha. Chamaquita, ¿qué vamos a jugar? Tiene que ser algo divertido, chamaquita. Buenos. Podemos jugar que yo la llevo donde su mamá y ustedes se quedan dormidas ya. Oh, Chicha, pues usted la premiaron. Yo quisiera invitarla a comer helado porque usted ha sido muy buena conmigo, pero a usted sola. Ay, papi lindo, no me diga eso, pero deja que yo vea a esa hija mía. ¿Y qué tú le vas a hacer a mi mamá? No, a darle cariño. Pero yo también quiero comer helado, chamaquita. Bueno, Chicha, veo que ya usted no puede. Voy a llamar al cuarto bate entonces. Ay, Dios mío, mira ahora. Se abren los cielos y se cierran de una vez. Dígame, Chicha, pero usted está florecida. Lamentablemente. Mira, Chicha, en realidad yo siento que te debo mucho. Y para compensar yo quisiera invitarte hoy, esta noche, a una cena romántica. Y yo pago todo. Ay, Dios mío, me voy a morir. Ay, Dios mío. ¿Y ahora cómo me hago? Pero sin rodeo, Chicha. Tú me dices ahora mismo sí o no que las oportunidades son calvas y hay que agarrarla por los cabellos. Y yo no puedo llevar dos acompañantes. Bueno, Chicha, ya yo veo que tú no estás en eso. Se sale de mi presupuesto. Chicha, te vine a pedir un favor. Tengo esta mano del estómago. Y quiero que tú me lo lleves al médico, por favor. Mamá gallina, ¿y tú tienes fiebre? ¿Tú estás delirando? No, lo que pasa es que tengo una comida puesta. ¿Tú estás segura que me está pidiendo un favor a mí? Es que tú molestas demasiado. Algún día también hay que hacértelo a ti. Pues dame un momento, déjame llamar a la madre de estas dos muchachas a ver si viene a buscarla. Bueno, acaba de perder tu oportunidad porque él está muy mal. Yo lo voy a llevar yo.
Pero las oportunidades que yo he perdido por ustedes dos, pero deja que tu madre llegue, que tú verás que ella y yo tenemos un conversado. Por fin, Heriber, que llegaste para que te lleve esta dos muchachas. Bueno, yo tengo algo que decirte, tú tienes que quedarte con ella. ¿Y por qué? Porque tu hija se fue para Punta Cana y viene la otra semana. ¡No! Oh, por fin, Heriber, que Llevaste. y yo no puedo llevar dos acompañantes. Ya yo veo que tú no tenés. ¿Y qué es lo que está haciendo Juan ahora? Mira. ¿Y qué cosa tan rara está haciendo Juan ahora? ¡Juan! Que va a vender la pasola y va a conseguir dos. Será dos pastinesta. Que va a conseguir dos pasolas. Será dos patinetas. Velo ahí. Fácil y sencillo. Ay, hermanita, estoy loca para ir para donde mi abuela Chicha, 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 Uy. No, pero esa hija mía sí es atrevida, sabiendo que a mí no me gusta cuidar muchachos, que me quitan todo el tiempo de mi hobby Tú no favorito. quieras. No, pero esa hija mía sí es atrevida, sabiendo que no me gusta cuidar muchachos, que me quitan todo el tiempo de mi hobby favorito. Tú no quieres, abuelita. Abuelita, tú no le traías. Oh, chicha, pues la premiaron. Yo quisiera invitarla a comer helado, porque ustedes siempre han sido muy buenos. En realidad, Chicha, yo siento que te debo mucho. Pero para. Y yo no puedo llevar... Oye, da. Chicha, vine a pedirte un favor. Ay, Débora está malito, para que me lo lleve al médico. Es que no puedo ir. Ah, no, yo hablé. Claro que sí. ¡Au, au! Loca por morirte a ti. Es que es... ¡Au! Y esto, chicha, usted no. Dewa. ¡Au, au! Ven acá. Y ese jaja. Quedó mal ahí. Dewar Junior, vamos a sacarte a darte un paseo. Pero ve acá, ahí fue la rabia que te dio a ti. No, mamá gallina, lo que pasa es que yo soy entrenador de perros y tú no tienes uno para entrenártelo. Yo sé que tú debes estar un poco incómoda conmigo porque yo sé que te he quedado mal, pero Por ese papillín que viene ahí. Joder, oh, chicha, pues la premiaron a usted. Yo quisiera invitarla a comer helado hoy, pero a usted sola.